Ginoo, aming Pilipino sa pagdayaw, sa pagsimba sa iyong ngalan, Father God. Lord, salamat, Ginoo, nga kung sa diin, Father God, kami na mumanganakan, Father God, napunan, Ginoo, sa iyong pagdugma, Ginoo. Very Lord, salamat, Ginoo. I pray, Father God, that you will fill this place, Father God, with your holy presence, Father God, that you will pour out your anointing, Ginoo, sa kasatag sa iyong kamanganakan, Father God. And Lord, I pray, Ginoo, sa tanan ni kakaluya, Father God, touch everyone's heart, Father God. Let the fire burn, in worshiping and praising your name, Father God. And Lord, I cast out, tanan ng hindrances, nga sa pagdayaw, sa pagsimba sa imo, Lord, in Jesus' name, I cast out all the hindrances, so that, Father God, we can encounter you today, Father God. Magagawa ka Ginoo sa sininadumog, Father, na napunan sa imo Ginoong himaya, napunan sa imo presensya, Father God. Lord, as we continue to praise your name this day, Father God, continue to reign supreme, Ginoo, sa among mga panghuna-huna kalipusoon, Father God. And we bring back all the glory, we praise it into your name, in Jesus' name. Amen!